Cangcang, dia dijual kagak bakal laku, gratis aja ogah. Emang ada bisa laku? Siapa tahu kan ada orang butuh patung di luar gitu kan? Ah ente, emang ada semen. Terus urusan kerupuk gimana nih? Ya itu gampang bang, tinggal beli kerupuk mentah itu goreng sendiri. Ah ribet ente, aneh belum nyalain kompor dulu, beli minyaknya dulu. Emang tuh kompor punya salapan bang sama ente? Oh salah sih. Nah kan tadi ente bilang nyalain kompor. Kampret ente cang, main pelesetannya, bisa aja. Kan aneh jadi mikir. Ribet aneh jadinya cang. Orang hidup kudu sae. Tidak ada yang peduli sama susahmu, jadi tunjukkan saja senangmu. Tapi jangan tunjukkan uangmu, nanti teman kau pinjam. Kata-kata kan nih? Siap bang. Nanyain di mana mulu, kupikir perhatian. Ternyata tahun papasan. Kita sekarang nggak mandang umur. Kalau nyaman kita gas, kalau nyaman.